Tu avances, mais quelque chose te retient encore. Un poids, un nœud, un souvenir, un fragment de ce que tu étais. Une version de toi qui n'a plus sa place, mais qui continue de vivre dans ton esprit. Tu dis que tu as tourné la page. Mais ton cœur, lui, ne l'a pas encore fait. Ce que tu portes depuis si longtemps, il est temps de s'en libérer. On croit souvent que le passé s'efface avec le temps. Mais le temps ne guérit pas tout. Ce que tu n'affrontes pas, tu le transportes. Un mot blessant, une trahison, une erreur, une chute. Ce passé reste là, dans les coins de ton esprit, et te murmure « Tu n'es pas assez. Tu ne mérites pas mieux. Tu vas échouer encore. » Mais écoute bien ceci, ce n'est pas ton passé qui parle. C'est ta peur qui s'accroche. Écoute attentivement. Ce que tu appelles ton passé, ce n'est pas la vérité. Ce n'est pas un monument immuable gravé dans la pierre du temps. Il n'est qu'une histoire, un récit que tu te racontes, encore et encore. Une collection de souvenirs filtrés, choisis non pas pour leur exactitude, mais pour leur poids émotionnel. C'est une version terriblement incomplète de qui tu étais, un brouillon que tu as pris pour l'œuvre finale. Tu as oublié les pages de joie, les chapitres de résilience, les paragraphes de courage silencieux. Mais ton esprit, dans un effort pour te protéger, l'a transformé en identité. Il a construit une forteresse autour de cette histoire brisée et t'a convaincu que ces murs définissaient ton monde. Il a pris un moment, un échec cuisant, une période difficile, un hiver de l'âme qui semblait ne jamais finir, et il en a fait une définition, une étiquette, une prophétie autoréalisatrice. Il a dit « Ceci est toi, ceci est tout ce que tu seras ». C'est pour ça que tu restes si désespérément attaché à cette ancienne version de toi, ce fantôme qui te ressemble, parce qu'elle t'est familière. Sa tristesse est un poids réconfortant, sa déception, une vieille amie qui ne te surprend jamais, parce qu'elle semble normale. Tu as confondu la répétition de la douleur avec la normalité. Tu as cru que la survie était la seule façon de vivre. Et surtout, parce qu'elle correspond aux cicatrices que tu portes. Tu les regardes et tu penses qu'elles sont la preuve que l'histoire est vraie. Tu les touches et tu te dis qu'elles sont la carte de ton territoire immuable. Mais les cicatrices ne prouvent que la blessure, pas la faiblesse. Elles prouvent que tu as guéri. Elles sont le témoignage, non pas de ta chute, mais de ta capacité à te relever. Alors maintenant, respire. Et laisse-moi te dire une vérité que ton âme a besoin d'entendre. Tu n'es plus cette personne-là. Chaque cellule de ton corps est nouvelle. Chaque lever de soleil t'a offert une chance de renaître, même si tu ne l'as pas saisie. Cette personne du passé n'existe que dans ta mémoire, et la mémoire, tu peux choisir de la visiter comme un musée, sans y habiter. Et tu n'as plus à vivre comme si tu l'étais encore. Tu n'as plus à porter ses fardeaux, à payer ses dettes, à marcher sur ses pas. Tu n'as plus à baisser les yeux quand on prononce ton nom, comme si tu devais t'excuser d'exister. Le mensonge est terminé. La cage est ouverte. Tu as toujours eu la clé. Il est temps de sortir. Il est temps de te rencontrer pour la toute première fois. Prends un instant. Respire. Et regarde-toi. Vraiment. Tu as changé. Plus que tu ne le réalises, plus que tu n'oses l'admettre. Ce n'est pas un changement soudain, une métamorphose spectaculaire qui s'est produite du jour au lendemain. Non. C'est une transformation silencieuse, profonde, tissée jour après jour dans le secret de tes luttes et de tes victoires discrètes. C'est une évolution qui s'est inscrite dans la texture même de ton être, dans la lueur nouvelle de ton regard, dans la solidité de tes pas sur un sol qui te semblait autrefois si fragile. Tu as survécu à des tempêtes qui auraient détruit d'autres personnes. Des ouragans émotionnels qui ont tout balayé sur leur passage, te laissant nu, exposé face au chaos. Tu as senti le vent glacial de la solitude, la pluie battante du désespoir. Tu as cru sombrer, te noyer dans des vagues de tristesse si hautes qu'elles masquèrent le soleil. Mais au cœur de la tourmente, une force insoupçonnée a émergé. Une étincelle de résilience qui refusait de s'éteindre. Tu t'es accroché, non pas par habitude, mais par un instinct de survie pure, une promesse murmurée à toi-même dans le noir, celle de revoir la lumière. Et de ces tempêtes, tu as appris des leçons que beaucoup ne comprendront jamais. Des leçons gravées, non pas dans les livres, mais dans ta chair et ton âme. Tu as appris la véritable signification de la force, qui ne réside pas dans l'absence de peur, mais dans la capacité d'avancer malgré elle.
Tu as appris la valeur du silence, non comme un vide, mais comme un espace pour guérir. Tu as appris à distinguer l'essentiel du superflu, à reconnaître les relations qui nourrissent et celles qui drainent. Cette sagesse, acquise au prix fort, est désormais ta boussole. Elle guide tes choix avec une clarté que seule l'épreuve peut offrir. Tu t'es reconstruit, même lorsque personne ne voyait tes efforts. Brique par brique, fragment par fragment. Dans la solitude de tes nuits, tu as rassemblé les morceaux de toi-même que tu croyais perdus à jamais. Tu as été ton propre architecte, ton propre maçon, ton propre soutien. Chaque matin où tu t'es levé malgré la lourdeur dans ton cœur, chaque sourire que tu as offert quand tu avais envie de pleurer, chaque pas en avant, aussi petit soit-il, était une pierre ajoutée à l'édifice de ton nouveau toit. Ce travail invisible, ce labeur silencieux, est ton plus grand chef-d'œuvre. Tu as avancé dans la douleur, dans le doute, dans le silence. Et pourtant, tu es encore là. Tu as marché avec la douleur comme compagne, apprenant à ne plus la laisser te définir, mais à l'écouter comme un signal. Tu as traversé des déserts de doute, où chaque pensée était un mirage de tes anciennes peurs, te chuchotant que tu n'y arriverais pas. Tu as enduré le silence assourdissant de l'incompréhension, ce sentiment d'être seul au monde avec ton fardeau. Et malgré tout, tu n'as pas cessé d'avancer. Ta persévérance est un hymne silencieux à la puissance de l'esprit humain. Ce que tu vois dans le miroir aujourd'hui n'est pas la personne cassée que tu étais. Regarde plus attentivement. Au-delà des traces de fatigue, au-delà des cicatrices que toi seul connais, vois la résilience dans tes yeux. Vois la force tranquille qui émane de ta posture. La personne brisée d'hier a cédé la place à un être reforgé, un kintsugi humain où les fissures sont remplies d'or. Ce que tu vois, c'est la preuve vivante que tu évolues. Tu n'es pas une version réparée de ton ancien toi. Tu es une version transcendée. Il est temps que ton esprit accepte cette nouvelle réalité. Il est temps de faire taire cette vieille voix critique qui tente de te ramener en arrière, qui te dit que tu n'as pas changé, que tu es toujours le même. Cette voix ment. Elle se nourrit d'une histoire qui n'est plus la tienne. La vérité est là, devant toi, dans ce que tu as accompli, dans la paix que tu commences à ressentir. Accueille cette vérité. Laisse-la s'infuser dans chaque cellule de ton corps. Tu n'es plus celui que tu étais. Tu es bien plus. Tu es la somme de toutes tes batailles, la sagesse de toutes tes larmes, la lumière de toutes tes aurores reconquises. Tu es une mosaïque de courage et de vulnérabilité, une force tranquille qui a appris à danser avec ses ombres. Embrasse cette nouvelle identité. Honore le chemin parcouru. Et avance, non plus comme un survivant, mais comme le créateur conscient de ta propre vie. Tu es prêt. Pardonner, c'est difficile. C'est peut-être l'une des ascensions les plus ardues que tu auras à faire. Non pas parce que le sommet est inaccessible, mais parce que le chemin est en toi. C'est une confrontation silencieuse, loin des regards, dans le théâtre de ton âme. Tu es à la fois l'acteur, le juge et le spectateur. Ce n'est pas difficile parce que tu manques de force. Au contraire, tu en as eu bien assez pour porter tes erreurs jusqu'ici. C'est difficile parce qu'une part de toi, une voix ancienne et familière, s'est habituée au poids de la culpabilité. Elle murmure que ce fardeau est juste. Cette part de toi croit, avec une conviction presque religieuse, que tu dois continuer à porter cette douleur. Elle la chérit comme une relique sacrée, une preuve de ta conscience, de ton humanité. Elle te fait croire que lâcher prise serait une insulte à la leçon apprise, un acte d'indifférence. Elle te souffle que tu le mérites, que cette souffrance est la juste pénitence pour tes fautes passées, une sorte de dette que tu ne finiras jamais de payer, comme si souffrir te rendait plus pur, plus noble, plus responsable, comme si chaque jour passé dans le regret te rapprochait d'une forme de rédemption. C'est un mensonge, un piège élégant que ton esprit a construit pour te protéger d'une peur encore plus grande, la peur d'être libre et de devoir vivre avec la connaissance de ce que tu as fait, sans le bouclier de la douleur. Non. Écoute bien ce mot. Laisse-le résonner et démanteler les murs que tu as bâtis. La douleur ne te rend pas plus digne. Elle ne te purifie pas. Elle ne te grandit pas. La douleur te fatigue. Elle t'épuise. Elle consume ton énergie, ton attention, ta capacité à voir la beauté dans le présent. Elle est un brouillard épais qui t'empêche de voir le chemin devant toi. Elle te maintient dans une version obsolète de toi-même, un fantôme qui rejoue sans cesse les mêmes scènes. Ce que tu dois faire maintenant, ce n'est pas un acte de volonté surhumaine, c'est un acte de tendresse radicale. C'est te libérer, pas du passé. Le passé est immuable, il est gravé dans le temps, et c'est une bonne chose. Il est ton professeur, ton encre, la preuve de ton voyage.
Libère-toi de la version de toi qui se croit encore prisonnière de ce passé. Cette version qui se lève chaque matin et enfile le même costume de culpabilité. Cette version qui refuse de voir qu'elle a déjà changé, qu'elle a déjà appris. Pardonne-toi. Dis-le à voix haute, même si c'est un murmure au début. Je me pardonne. Ressens l'étrangeté de ces mots, puis leur pouvoir. Pardonne-toi pour ce que tu ne savais pas. Pour l'innocence ou l'ignorance qui guidèrent tes pas. Tu ne pouvais pas agir avec la sagesse que tu possèdes aujourd'hui, car c'est précisément cette erreur qui te l'a offerte. Pardonne-toi pour ce que tu ne pouvais pas comprendre, pour les émotions qui te submergeaient, pour les peurs qui dictaient tes choix. Tu étais un navire dans une tempête que tu ne savais pas encore naviguer. Pardonne-toi pour ce que tu n'étais pas encore capable d'affronter. Pour les faiblesses, les lâchetés, les moments où tu n'as pas été à la hauteur de tes propres idéaux. Tu étais en construction, tu l'es toujours. Tu as fait ce que tu as pu, avec les outils que tu avais, avec la conscience qui était la tienne. C'était ta meilleure tentative à ce moment-là. Accepte-le. Honore cette tentative, même si elle a été maladroite, même si elle a été douloureuse, elle fait partie de ton histoire. Et aujourd'hui, tu peux faire mieux, non pas en effaçant le passé, mais en construisant un futur digne de la leçon que tu as apprise. Le pardon n'est pas un oubli, c'est une promesse. La promesse de ne plus te punir, pour enfin pouvoir utiliser ton énergie à devenir la personne que tu aspires à être. La personne que tu es déjà, sous les couches de regret. Tu ne dois rien à ton passé. Ce que tu dois, c'est devenir la version de toi que ton passé n'aurait jamais imaginée. Quelqu'un de plus fort, quelqu'un de plus clair, quelqu'un de plus libre. Laisse derrière toi cette ancienne version qui souffrait, parce qu'elle t'a déjà servi. Elle t'a permis de survivre jusqu'ici. Mais maintenant, tu dois apprendre à vivre. Et vivre, ça demande de la légèreté, de l'espace, du souffle, de la lumière. Regarde en avant, regarde la vie qui t'attend. Regarde la version de toi que tu es en train de devenir. Elle n'a rien à voir avec celle que tu étais. Laisse-la partir. Honore-la, mais laisse-la partir. Tu n'es plus cette version de toi. Tu es ta renaissance. Et l'avenir commence maintenant. Aime la vidéo et abonne-toi.